Салем, сәлем бірге мен Арудың әлемі. Красавица! Бүгін мен Чинганы батылға шақырамын. Өткені Чинга мастер Патиман жеңкет. Мы проклятого. Папасы чуть-чуть плеши, да? Он сам бы так сел. Подклятство. Я победил свой счет. Сондықтан да мен Чинга мастерді батылға шақырып жатырмын. Мен сіздерге беретін бірінші тапсырмам. Ол қазір екі жігіттер, екеулерің әкелеріңді бояндырыңдар. Ал Фатима мені бояндырады. Ең соңында көреміз, сендердің әкелеріңнің макияжы күшті ма, или менікі күшті ма. Бұны білесіздер ма, кімшілер? Сіздер шешесіздер. Обязательно осы видеоға лайк басыңыздар. Вот. Бұл видео өте қызықты болады. Мені ешкім жеңіп көрмеген. Так что біз бастаймыз. Мне нравится косметикалар. Тени, путян, румяна, блескин, блескин, блеск, помада, кап-кызыл, и она, кисточка, кисточка дарья, сын тушь, тушь для ресниц. Фатима, договорим с семьей один, семьей один накрасить. Вот эту красить, мама. Көзіме кіргі жүрме, достар білесе ма? Мен данын кесірінен кейбір қыздар көздерін қап-қара қалдырып алатын. Мен қоқамысың? Мен қоқамысың? Атима, болды. Давай, бастаймыз бірінші. Пудардан бастай, давай. Давай, көрсетеді. Саф-сары бапанчик. Аша мая тұрға, мен қорқам артырна. Аша баса қалайын бөйендірады. Елена, жарықты қараңыздар, прям көрініп тұр. Плати, что ты сделала? Ну, сейчас ты увидишь, я тебя девушка мася. Все, куда я закончилась? На мен резко мысим, да? Чувак. Мен интерна, а мен интерна. Мен осы мен бар момның беттерін қалқан. Арыжан, арыжан, болды, болды. Негіз оның аяқ қаралы керек, да? Қыдақсам! Қатима, әдем емес мен бояндырсам, біз Чингадан жеңіл қаламыз, көресің бі? Онда не әдем емес береді болсы, а? Ей, қаз көресің барын? Давай енді тени жасаймыз. Я хотя это тебе показать, круто, сай. Қамын сәті аласында бөп? Дома? Давай көрсін. Жоқ, розовый. Енді розовыйды көрсік, да? Осы Фатима мұрып көрсету деген неке білмейді. Розовыйды бой аламыз. Міне... Айвай! Айвай! Ол неге көмапты? Давай, чум көрсінді. Амин ку-ку. Амин, типа. Екас күлі жәрем. Ойбай! Девушка, мы вдали сделаем. Достар, Фатима, идеально рассад храмца. Прям пришиха на меня. Да. Айбай. Эй, ты же вот это сделал уже. Эй, Касыма, дяхма! Харанзарна, идеально рассад. Да, про Касыма, дяхма. Келеса, келеса, косы. А ты что не понял? Ай-бай. Ширвичи. Эй, боже. Самое стоять. Самое стоять. Мы все было на рынке. Аржан, самое стоять. Не бейте себя. Вот так вот.
Бисмилля. Фу, Максим! Надо вот так красиво рисовать. Я рисую. Когда один? Так, скинешься болду. Без джингриватора. Казима болду, очнись тупая. Окей. Очнись. Окей. Я давай, Фатима, джинг қалайын деп атсындар чингадан. Вау, красота. Арудың кірпігін қарасаңыздар, шыққандай ұзын. Давай, красота. Ничего страшного. Ничего, нормально. Шу. Ой, подумай. Спасибо. Сейчас я проверю, все мне страшно. Мне тоже. Қашқытты надо. Нормально, өшіре сал бетіп, саусағыңмен. Бол жеңілеміз енді чингадан, вы чё? Екінші рет жеңіліп қағын кеп отыр ма, Фатима? Бұл кісі бұлай-бұлай жеңілді. Кінші бар. Аружан, енді сен жеңілгін кеп отыр ма, чингадан? Мені кесіп тұрмайсың. Давайте, күшті көзімді, күшті бояпты, вообще супер. Давай, Фатима, кірпігін до конца сделай. Тілін алсайш, визажистым. Нормально макияж жасаватыр адам сияқты. Аружан! Все! Күшті болды. Палта. Сіз еті ойнады да? Палта. Тен мен күшті қып бояған маңырш. Это везде тогда. Жоқ, ничего страшного, нормально. Нормально. Какая серьезная, такая красивая. Давай, енді, ерін ба, қай жоқ? Ерін, ерін. О, нет. Фатиманың сүйіктісі сияқты ғой, ерін, ерін. Фатима, ерініңе туш шағып ағасын ба? Екеуі мәз боп отыр ғой, қазір чинга деген. Чинга мен кім Айбархан папасын күштіліп бояндырса, екеуің чорт, екеуің бірдей жеңілесіңдер. Не? Қарасай, вау. Вау. Подписчиктеріңе сеніп отырсыңдар ғой, екеуің, е? Иә, енді. Давай, давай. Олар да әділ айтады ғой, кімдікі әдемі болды, сол жеңді десе, позорларың шығады ғой. Аружан, успокойся. Аружан! Қойш, күшті бояп жатыр, шығып кетеді Ару. Күлме. Ару өзі мешать етіп жатыр. Дай красить ей. Не дает ей красить. Фатима өмірінде бірінші рет бояндырып тұр негізі. Мә, Аружан, дешевый помадаң тісіне жағылып отыр ғой, дадам. Күшті, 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 нормально. Нормально келатыр, Аружан. Жұмысын істеуге берші. Оте, ояқты бояшын, ояқты боя ермей. Давай, Фатима, жартысын боя енді. Просто неудобны жақта тұрсын ғой деймін. Да, о-о. Аружан, күлме жағатқа сыртына. Мен болсам басыңнан бір беретінен тұр. Күлі бір ұшы бетінен. Вот тебе. Соғысқа. Бұл бұл. Сосын жеңіріңдер бұтыш-бұтыш бап. Көзің қарсаң. Өзің күле береміз ғой. Күлмей отыршы. Все. Аржан, күлмей енді. Қаз корректировка жасайсың өзің енді. Ато қаз чингалар жеңкет пазор боламыз ғой. Сонша жыртылып едік. Арудың әлемі деп. Подписчиктерің бәрі чингаға шық кетпесін. Қайт дедің? Әне, ойбой. Ой, красавица деп қояды ғой. Корректировка жасай енді. Йо. Жан жақтарын сүртіп, сүртетін вата жоқ па не?
жағып жатыр ғой. Әйтеуір қолмен жағып жатыр тәте. Бізге қарап істесеңіз бола ма? Бізде көріп отыр. Қайнатып тұрсыз. Көзіңе жағып тастадың көзіңе. Көзіңе жағып тастадың. Көзіңе жағып тастадың қызым. Жоқ, жоқ, осы. Е, ана, не, румянамыз қазір қайтадан румяна жағасса, что-то румянасы кетіп қалған сияқты. Не, ха, тоже. Еще қолмен сұрта-сұрта салатынын айтасың. Эй, так пойло. Скорн ба, сөйт, сосын қолдың сұртымен сөйт, сұртып тұру керек екен. Эй, көзге жасамайды ол. Любой жерге жасай салайын деп отыр ғой. О, модель. О, модель, да, модель, да. О, модель, смотри. Не, но мен перфекционистпін, да? Нам до конца бөптелінетті. Боямай ақой, енді Фатиманың бояғаны ғой. Я Фатима. Она трун курс пишет. Я. Фатима. Болдыма? Я болдым. Ал енді онда аружанды толық сіздерге көрсетейік Фатиманың бояғанын. Моя сестренка, моя сестренка крутая, мама. Фати, күлдірмесе әдемі түрін көрсетейін десем, ужасный түрін көрсетіп жатырмын. Қайтадан күлмейміз. Мінекей, ерні, көзі, румян. Моя девушка модная. На маму мою. Ой, Жанна менің. Болды ма, бірінші тапсырма орындалды ғой, я, балалар, көрдіңіздер ғой, я. Енді екінші тапсырма, Чинганың тапсырмасын тыңдайық. Чинга. Чинга. Бесі дейі. Чинган айтса, осындай ғой, бұда судыр. Не бай, теперь не бай, бұдан дейу. Чинга каналынан, Арудың әлемі каналына, бізден де тапсырма болады. Яғни қандай тапсырма береміз? Ол ұлсақты болады, ұлсақты кенет, ұлсақты шашы болады. И сосын ұлсақты сөйлейді, ассалаумағалейкум деп сияқты, и десять отжиманий, и приседание, и шпагат. Ал, осылай? Один раз шпагат. Мальчиковский болып жүрсін деп жатыр ғой, біздің жігіттердің айтып жатқаны. Оны күтеміз қалай орындайтын. Оны бізде орындаймыз. Читам чинка, притан родной. Чинка родной, братан. Хатана жеттіға. Читам чинка. Это мой район, Соливый. А ты знаешь, это мой район, это мне папа писал. И Солива, и мои комнаты. Солива, и мои комнаты, братан. А ты Солива, и мои комнаты. Я злой на кетке, не светится. Это мой район, А мне это прокатали. Сваливай, девчонка. Капуста. Чё там, чинка? Чинка, читам. Это мой район. Ау, мен, да, дұрс жасадым ба, тапсырманы, қараңыз. Ауымын мен. Мен атым бейстер мақын Мерси, ой, Жигули. Амин Мухаметжанның. Мухаметжанның формасын киіп алған шапкасына дейін. Мухаметжанның шапкасы мен шортыы. Бітті, біз ұл болдық. Енді ары қарай тапсырманы орындаймыз. Бізге 10 отжимания, 10 приседания, ой, 10, я, 10 приседания и 10 отжимания и шпагат. Давай, бірінші аружан сен баста, сосын Фатима сен жалғастырасың. Давай, отжимания. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ай, молодец. Ой-бой, ой-бой. Все, енді красопетканың кезегі. Давай. Қараңдар красопетканы. Оны жасап тастайды қазір. Молодец. 4-те 5-те. Ой, тағы 5-те. Енді 5-те жаса. Сөз емес, құдымдар. Алтын, жетте,
Приседание. Екі өң бірге тұрындар, давай. Бір, екі, үш. Бірде жасаңдар. Бір, не күш. Жігіт қойсай, үлкен жігіт. Жеңіл қалайын деп тұрсың ғой. Жеті, сегіз, тұх. Орна, үлкен жігіттай, а? Жигули қойсай болды. Енді шпагат давайте. Міне? Красапетка. Во! Аня, сөзіміз тұмда. Бұлғанды сөзіміз? Ну-ка. Жигули қалай отырады екен. Пасиза, давай тұлайна тұй. На, екеу бар. Я приглашаюсь в девочку. Все, теперь я могу садиться на шпагат. Давай. Отыру керек қоя, таза отыру керек қоя. Я отыру керек. Давай отыр ал. Аружан, отырамасаң, жеңілеміз. Фатима отырды. Сен отырама қағасың ба? Давай, давай. Все, Фатима, сен отырдың. Молодец, красапетка. Енді Аружанның кезек. Аружан, отырмадың? Наоборотнан отырсай. Жеңіл қалайын деп жатырмыз біз, блин, екінші рет. Еші өздерім шақырғап, блин, бақыла. Емам, мен шелемендім. Қаз шелембейм. Мен на шпагаба сетім. Парды сетім. Жақсы, мен шелембейм. Да, вот, давай. Шпагават, сидишь ты здесь, где? Я. Бағанан бер, үйреті қоймайсың ба соны? Тұсынданы, я? Носки киіп келесің ба? Фатима, хорош, мен бұлай отырам. Сен аласында мен арқала бұлай. Носки киш? Сосын, дақанда сегіздесін, сосын жібересің, ема? Ару, носки киіп кесей. Мам, жоқ. Мұхамеджан кесің ба көмекке? Көрдіңдер ма, Аружан негізі отырамайды. Қазір бірақ... Арқымнан басасын, ебатан жібересің. Қазір бірақ жеңі үшін отыруға тұрсып жатыр. Қолынан кегенше. Отыраға шысын. Давай, Аружан, все, хватит. Жеңілсеңдер жеңілдік деп айтындар, жеңілмесеңдер давай отырында. Эй, өсім сезалай шынапын. Болтын өсігір. Болтын өсігір. Түсірем деп қолын дірілдеп атыр ғой. Болтын өсігір. Все, Фатима степ сәт. Давай, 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 да, доказ өтті. Отырды. Молодец, той, той. Достар, өздеріңіз көрдіңіздер, Фатима мен бойындырды, мен оны әлі кетірген жоқпын мен. Специально. Специально. Және де жаңа ғана бір шпагатқа отырдық, Фатима әрең деген, ну, біз міне ұлдың киімдерін әлі шешкен жоқпыз. Екеуі де ұлдың образына кірді, родной братан Жигули деген. Ассалаумағалейкум, братан. А, ассалауды ұмыт кетіпсіндер, о? Ассалаумағалейкум, брат. Осы жерін ұмыт кетіппіз, ал енді оны да қайталап отырмыз. Сонымен Фатима Аружанды бояндырды, өмірінде Фатима бірінші рет. Фатима өші ешкімді ешқашан бояндып көмеген бұлай. Ма, өзі сен жағапты ма? Өзде боянмап ба? Иә. Аружанды бояндырды, да конца күштілеп тұрып, енді ұлдың образына кіріп, екеуі айтқан үш тапсырмасында орындады. Аджимания, пресс, приседания, шпагат. Аружан негізі шпагатқа отырамай қалған екен, бірақ қазір өзін өзі қинап отырды. Бұлай тигіздіп, әрең тигіздіп. Иә, так что екі тапсырма да бізде орындалды. Ал енді Чинга мастердің каналына кіріп, олар мен тапсырманы орындады ма, орындамады ма, соны көріп. Кімдікі? Аружанның тапсырмасы күшті орындалды ма, жоқ әлде Чинганың тапсырмасы күшті орындалды ма? Әлбі, мен жегемін, тұт өрі шансым, жоқ, сіздер әділ жазыңыздар. Әділ жазыңыздар, кімнің жеңгенін.
Чинга жеңді ма, жоқ, Аружан жеңді ма? Енді Чинга мастерді көрейік, олар мен тапсырмамды орындады ма, орындамады ма?